Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Bismilláhir rohmánir rohím. Añára Tafsirul Qur'ani wa Kitabim Mubin e mojmar tamam aizza, ahibba, asdeqa ar izzotdar de ehtaramor sáñte tákiyóre Qur'ane Korimor muhábbot dilor mazé rakíyóre ador doya muhábbot loi e gurúfor mazé cámil asó de báiyain ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aijja añár foila nomboror doros Suratul Falakottún cúru. Allah pakor modot loi onorár nek dua loiyóre intún kessú torjuma tahakik tafsir gorim buli acá gorir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. Allah Rabbul Alamin Sura Falak ar Sura Nas dunuware ekku fúañre nazil goijjé. Ar ei sura dunuwar cáne nuzul óiye de Huzur sallallahu alaihi wasallamor uore Lobid bin Asam Yahudiye ar ítar maiyafuainde jadu goijjé. Ze jadur kessú asór Rosul sallallahu alaihi wasallamor uore óiye. Rosul sallallahu alaihi wasallame Allah taalattún dua goijjé. Jadur asóre Rosul sallallahu alaihi wasallam biyaramot foijjé. Ekkán óiye de jisim komzur ói zargói, ar ekkán óiye de duniyawi umuror mazé kessú bul forai zagói. Ham ekkán goijjé fán lage, hálake ham yían no goré. Buhári Córifor mazé aiccé, Imam Buhári rahmatullah alai Buhári Córifor mazé ainné, عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: سحر رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hozorote Aisha rodiyallahu taala anha formadde, Rosul Akram sallallahu alaihi wasallamor uore jadu gora giyé. Rosul sallallahu alaihi wasallame báfe de añí folana ham goijjí, hálake Rosul sallallahu alaihi wasallame ham yían no goré. Ekdin Rosul sallallahu alaihi wasallam añár hañsé aiccé, ammazan Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha formadde, aiyóre formaiyé de, hóde añí Allattú dua goijjí. Yar fore hoódde, "Ai Aisha, ki tuáñttú zana asé né? Añí Allah taalattún añí ze sizor dua goijjí, Allah taala añáre íinor hóbor diyé. Añár hañsé duwá fírista aiccé, ér bútore uggúa añár matár dáhottú boói giyói, ar uggúa añár théngor dáhottún boiccé. Ér bútottún ekzone ar ekzonottú fusár goijjé dé, hóde ibáttu ki biyaram óiye dé yá? Foila báiye fusár goijjé dé ibáttu ki biyaram óiye dé, dusára báiye juab diyé dé, hóde íbar uore jadu gorá giyé dé. Abar foila báiye fusár goijjé dé, Rosul sallallahu alaihi wasallamor uore hone jadu goijjé dé, dusára báiye juab diyé dé, Lobid bin Asam Yahudiye. Foóila báiye fusár goijjé dé, hon cizor mazé jadu gorá giyé dé. Dusára báiye juab diyé dé, hoóde fónir, fóni loi ar fóni loiyóre sul añsurit báiccó sul hodún aiyé dé sul loiyóre. Ar nor kájuror kúcam cíñor mazé. Foóila báiye fusár goijjé dé, hín hoçé? Dusára báiye juab diyé dé, Zi Arwan nami uggúa kua asé éçe. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam tán faiyé, tán fai baade hoggúa sáhaba fúañre loi kua íbar mazé giyé. Zaiyóre Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiyé dé, hoóde íba ó kuwari, zibá añáre dahá giyé, mani kúabor mazé dahá giyé dé kua íba. Toi yárfore éntin kuattún ze cis loiyóre jadu goijjé híinoré neelai loi ainné. Neelai loi aní éçe 11wá girá maijjé dé. 11wá girá maijjé, montoro fori foriyóre. Montoro fori uggúa girá maijjé, abbar montoro fori ar uggúa girá maijjé, endilla 11wá girá maijjé. Rosul sallallahu alaihi wasallamor sul mubarik loiyóre goijjé dé. Toi Jibril alaihissalam e sura dunúa loiyóre aiccé. Aiyé baade formaiyé dé, Rosul sallallahu alaihi wasallamore e sura dunúar mazé 11wá ayat asé. Intún uggúa ayat foriyóre one, uggúa ayat foriyóre one, hoóde uggúa girá kúlo. Endilla 11wá ayat fori 11wá girá kúli félile gom ói zaibói. Ódode Rosul sallallahu alaihi wasallame uggúa ayat foijjé, foriyóre uggúa girá kúlile endilla 11wá ayat foriyóre 11wá girá kúli felaiyé. Rosul sallallahu alaihi wasallam fúañre fúañre keliyar gom ói giyói, jadur asarat ín hótom ói giyói. Ódode Rosul sallallahu alaihi wasallamottún yar age hoór, ziyól hánattí manúic eri dile zendilla lage, baindáttu eri dile zendilla lage, hoóde endilla laiggé atikká. Tóile e sura dinúa muktalif burayi ókkolóttun zeto dóilla burayi asé, ín beggúnottún basonor fana. Fana saá foribó de Allattún. Allaye fana saibar taalim cíkaiyé. Ar tawakkul Allar uore goríbolla buli ore hoiyé, hókum diyé. Tóile húlasa, e Yohúdi ókkole hásot goríyore jadu goijjé de Rosul sallallahu alaihi wasallamor uore. Jadur asór duniyawi umuror mazé kessú óileyo, lekin bilkúl resalotor mazé, Rosulor nobuwotor mazé honó asóror boiyar uddá no baze, no bazibó. Ínor zimma Allah loi raikké ótolla. Tóile ennondi saf gorí buzá zadde jadur wujud asé. Firkaye Mutazilar rot, ítara jadur wujudore no mane. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallam ódode insán, insán de ótolla buliyore jadur asór foronnán yían honó hélafe córiyot no, hélafe akol no, akolor hélaf no. Zendila oinor mazé furonor taasir asé, endila jadur mazé yó ekkán taasir asé. Rosul, ennúntu aró ekkán hotá sábo de, Rosul sallallahu alaihi wasallam miçir toiyari, nuror toiyari no. Nuror toiyari óito jadur asór no lagito. Zetará nuror toiyari buli hoi sikkára, ín sóiyi no buzíyore. Ódode saf sutura tahakik no gorí baade, otóba nizor dol, dol basaibólla, Nize ekkán gujjat tiloti ziín dóri aiccé, ín basaibálla, baf dadare basaibálla buli ói hoóñri dóri táke de uwá. Sina zuge dóijje fán gorí. Ódode sóiyi tahakik loiyóre bari foille zori zagói. Allah taala hefazot gorouk, sóiyigan buzibálla, sóiyir uore amol goríbálla. Tóile Allah taala Sura Folok or mazé duniyawi afat ókkolottún, musibot ókkolottún basibar fana magibálla taalim diyé. Dusára sura, Sura Nas or mazé ahérotor afot ókkolottún, musibot ókkolottún basibálla buli fana saibálla taalim diyé. Fana Allattú saito hoiyé dé. Étolla bóliyore hóde endilla hoóya, قل أعوذ برب الفلق. قل, ai Muhammod, tuñí hoó, أعوذ برب الفلق. Añí raitoré fáçiyoré foór záher goré dé Malikor hañsé faná sair. Tamam mokhlukator buraittún. Ennor mazé folok mani suba. Folokor estelah maana óiye dé, estelah córar mazé raitoré, raitor añdároré fáçiyoré foór záher gorón. Ennor mazé subar hás goijjé dé etallá ya, zendilla Allah taala raitor añdároré ezela goríyoré foór záher goré, endilla asóre lail, raitor añdáror asór, raitor añdáror mazé zedún burai asé, inor asór, yáni jadur asóroré yó ezela gorí fare. Zendilla Allah taala raitor añdár, zinor mazé, ze añdáror mazé becbák buraiyat, ze añdár becbák buraiyat de musibotor nuksanor sobob bone, e añdároré zail gorí foór záher goré, foór neela. Endilla jadur asóroré yó zail gorí fare, étella fana Allattú mago. Allattú fana só, Allar hañsé fana só. Allar hañsé fana só, e buraittún, e jaduttún basibólla. من شر ما خلق, hár ó cizor buraittún, ziínoré Allaye foida goijjé. E iínottún fana só Allar hañsé. ومن شر غاسق إذا وقب. Ar andáijja raitor buraittún zettór mazé raitor añdár fúli zagói. Iínor buraittún fana só Allar hañsé. من شر ما خلق. من شر ما خلق mazé tamam mohlukator burai golai asé ya. Eçe am etebare tamam mohlukator buraittún fana sá ói giyé goi. Yar fore Allah taala hás goríyoré tinnán cizoré alok gorí boyan goijjé ya. Iínor wojá tákibo. Wojá ki? Ek nombor. Ek nombor óiye dé, tinnán cizoré alok gorí boyan goijjé dé Allah taala, takhsis ba'da ta'mim. Am gorí fana saito hoiyé, yar fore hás gorí tinnán ciz ainné. Abar Zendilla hodún maincóre tuáñra beggún melat zaiyo en hoiyóre mosóidot koó félaiye jumar mazé. Abar ínte hás gorí houggúa báiyoré hoiyé. Hás gorí houggúa elakar gunda cánda asé dé, íinoré no matailé íine zamila goríbo dé tolla bóliyoré, íinoré abbar nam dóri dóri hoiyé. Ítarar zamilattú basibálla. Hás goríyoré. Baáz zagar mazé córafot adde, izzotdar maincóre yó alok gorí mata. Ennor mazé Allah taala hás gorí tinnán cizoré boyan goijjé, kiyólla iín bicí hotornak, hás gorí e tinnán bicí hotornak ótolla bóli iínoré alok gorí ainné Allah taala. Ek nombor óiye dé andáijja raitor buraittún fana. Fana saibálla Allah taalim diyé. Zettór mazé raitor añdár fúli zagói. Toi yíanoré hás gorónor bojá óiye dé, raitor mazé burai ókkol, mosibot ókkolor, tokolif adde nuksan ókkolor ehétemal bicí. Íin ratiya gorá zade maincé no deké toó, ar jadu, jadu tuna íino becbák raitor mazé goré dé, taáke maincé no zane fán, maincé hoói no fare fán gorí goré dé sur gorí. Étolla bóli Arabir mazé hoó zade, "Al-lailu akhfa lil wail." Rait nizor bútore hálakotoré cupai raké raite. Dui nombor, "Wa min sharrin naffathati fil uqad." Ar girá ókkolor uore fori foriyóre, fú diyóre jadu goríya ókkolor buraittún fana, fana saibálla Allah hoiyé. Ei yíanor wojé toksis hás goijjé dé, yíanor hás gorí ainné dé, yíanor wojé óiye dé. Ayat iínor, ayator sobob óiye dé, sobobe nozul, e jadur wakiya. E jadu goróiya morotfuainle goille gorók, otóba maiyafuainde goille gorók. Lekin ennor mazé naffasat ainné dé. Yían buzíte agottú sáf gorí buzí raká foribó dé, agottún mousuf maházuf asé eçé. Naffasator agottún. Mousuf maházuf íba yáto an-nufus, nufus óile beggún morotfuain maiyafuain goille óibo. Ennúnti hás gorí maiyafuain otóba mousuf maházuf an-nisa. Éttor mazé eçé jadur ham umuman maiyafuainde goré. Ennor mazé cáne nozulor ikká héyal goille, Lobid bin Asemor maiyafuainde montor fori fori fú diyóre Rosulor uore jadu goijjé. Étolla ennor mazé naffasat ainné, aníle yó mousuf maházuf héyal gorá foribó, noóile onná faibó. ومن شر حاسد إذا حسد. Ar hásod goréya walar buraittún zettór mazé íba hásod goré. Tóile tesára cis yíanoré hás goríyoré ainné dé dóriyoré. Etollá bóliyoré yá hásod goréya zettór mazé hásod goré. Éibar buraittí fana maga. E Rosul sallallahu alaihi wasallamor uore hásod goríyoré jadu goijjé dé. Tóile hásod hoóde yían bicí boro biyaram. Hádis córifor mazé aiccé, hásode nekiré hái félé zendila oine fúana dargúa ókkolóre furi félé, endila hásode nekiré yó borbad gorí félé, hái félé. Ótolla hásodottún basi táka foribó. Mogor hásod diyán cizor mazé jayes. لا حسد إلا في اثنتين. رجل آتاه الله مالا. Ibá Buhári Córif, Muslim dunuwar mazé aiccé. Hásod diyán cizor mazé jaiz asé. Ekkán óiye dé, ó manúic zibáre Allah taala mal diyé, íba íin rait din íinoré Allar rastar mazé hórca goré. Aññí íbattú baré bicí Allar rastar mazé hórca gorim, zendila Hózorot Umar adde Hózorot Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhur dormiyanor mazé óil. Ar uggúa manúic zibáre Allah taala elóm diyé, íba raitor dinot hár thaimor mazé Kuran Córif telawot gorá, ebadot gorá, bicí íbattú baré aññí keéne ebadotor mazé bárai faijjúm, Kuran bicí gorí faijjúm, ebadot bicí gorí faijjúm, en hoiyóre ebadotor mazé gorí faré. Yar baade oinno gunor mazé no faré, jaiz nái. Ahám hotá óiye dé hásod hoó dé, dusára zonor zowali niyamotor tomonna gorón. Ar zonottú niyamot asé dé íin zail ói zaibólla, borbad ói zaibólla, íte ekka bicí fucá ola óito. Engoi hánnak súmmana, íbare niyamottún dekíyore íbattú gom nalon. Eçé gasiqor sáñte iza wa kobor koyit, hásedor sáñte iza hásodor koyit, etolla buli lagai diya, raitor nuksan, tokolif musibot ókkol októt de zettót mazé rait añdár ói zagói. Endila hásedor, hásodor nuksan, mahásudore, mahásud hoó dé zar uore hásod gorá zar. Zaré hásod gorér, íbar uore októt mazé foóñse dé hásodor nuksan yían, zettót mazé íba hásod goré. Yáni hásodor uore hásod goríbolla kodom bará, íbaré nuksan foóñsaibálla bóliyore kucíc goré, koul adde amol loi. Óine ze, zodi hásod goríya íbaré nuksan foóñsaibálla bóli kodom no uthá de óile, éddur dile dile goijjé diri. Dile dile íba erada gorédde yían. Lekin íba zaiyóre honókkan honíkkare zai honíkka lagai di, misá hotá hoi, otóba honó gunda cánda golai di, dahait golai di, índila tíndila kessú no gorér. Ende dile dile índila gorédde uá. Dile dile cánti no fadde. É thaim mazé zar uore hásod gorá zar, zaré hásod gorér, íbar uore hásodor nuksan no foóñsibó. Bolke hásod goróiya íba nizoré nize zoli furi sái ói zaibói, uá cántit tákibou. Íballa nuksan óibo aró uzan. Ibá zodi koule adde amole hámaka íbar uore nuksan foóñsaibálla bóliyore kodom uthá de óile, toi éttor mazé mahásudor uore nuksan foóñsibó de uá, noóile no foóñsibó. Arekkán nukta hás, yíanoré yó zani rakónnan zoruri. Hásidin ar gasikinore nokira ar an-naffasatore muarraf bil lam zikir goijjé de dahá zar eçé. Yíanor wojá óiye de Lobid bin Asimor maiyafuain zin naffasat accíl íin dóijja. Ótolla bóliyore an-naffasator mazé muarraf bil lam ainné de. Óde ítarar buraittún maháfuz tákibálla duar hókum, hósusiyot, bosígaye hósusiyot muarraf bil lam diyé de. Kiyólla muarraf bil lam ailé dóijja ói zagói ótolla. Nokira óile dóijja nái, am. Lekin gasikin ar hásidin dóijja no, hásod goróiya dóijja no. Bolke becúmar hásidin ókkol becúmar asé. Étalla bóli ei ítarar buraittún maháfuz tákibálla bóli duar hókum, bosígaye umum. Ar ibá iyóre asé, zedin banai diyé, banai diyé dóri. Se sairgúa maincé de asé, ze ARU re de asé, tasis goijjé, sairgúa maincór loi boiyóre honodin de asé, miting gorí no fare. Ettefak gorí soya. Foila cúrur bedaya. Sairgúa maincór loi miliyóre honodin uggúa ki gorí no fare, ettefak gorí no fare. Foila ektelafat yián. Dusra ektelafat. Ekor háitta munozzamar mazé, 30 munozzamar asé, foila din dóri asé, házir no, tobu óiye, hítara nai, ere bútore. 38 asé de híin. Sura Folok, ibár mazé Allah taala kessú aiyé, kessú no aiyé, kessú boiyé, kessú no boiyé. Héçe bútore yó duniyawi nuksan ókkolottún, hók hotá duwá uggúa gom mikká manúic táile, demagi manúic táile, hítarare bad dibálla hámica kucíc goré. Zendilla niki doktor Taher asé, doktor Iliyas asé Modinattú, ítarare bad dibálla hámica fikir goré kiyá, ítara bicí mate, bicí hók hotá hoó. Talim diyé. Ítarar duara ítara sura no bizer. Cóitanor woswasa. Hétalla buli aró de asé, tarare bad dibálla hámica ki goré? Kucíc goré. Endilla hótora de. Tarfore duwá tinna maincé fucú, fucú, fucú gorí aré, tarfore ARU ibáre de asé ziyáne imanore borbad gorí fele. ARUr ziyán ham accíl, ettefaki ham accíl, híyan no goré, híyan no gorí aré de asé, bolge de asé, óre Mogol loi Mogol dalali gorér, tarfore ARU rastattún ór gorí aré, ziyánor duara nizor hókottú de asé, tarare gumra gorí fele, rasta ór gorí fele, jahannamor ikká théli di. Nizor koumor mustakbolore de asé duniya aherot borbad gorí fele. Tóile manúic naformani goríbar age, guná goríbar age, íbar dilor mazé woswasa dale de واعتصموا بحبل الله جميعا. Ei woswasa dala, bura heyalat dala, in sobab. واعتصموا mani ki? Ei manúic guná gora, naformani gora, iyan musabbaba. Ayat ibár de asé, gasóti, guná naformani gore de age dilor mazé woswasa de bura heyalat ókkol aiyé, yar fore guná gore de. Tó ayat ibáre ki gorer? Istidlal. Ek bura heyalat ine demagor mazé de asé, ekkana gorí de asé, demagore sóiyi goró, ekkana bodol no lole ham goró. Ettefak, yar fore guná gora ar naformani gora, iyan sobab, tuáñrare zimmadari iyan sobab, mogor tuáñrar duara de asé, azabor mustahek onor, jahannam golonor. Te hétalla añárar nosib de asé, endilla óiye de, e hosúri añára zonore dile no óibo, hosúri nizor gaar nize lo, ze tin zone, sair zone fucú fucú gorí aré, ibáre salak. Ek koumor mustakbal tuáñrar átor mazé.